Hola, soy Super Paqui. Bueno, mirad qué huevos me he preparado. Pues me los pienso zampar. Bueno, pues he hecho. Tenía bacon, que hice que tenía invitados, otra clase de bacon. Unos huevos fritos que he hecho vegetarianos, bueno, que son veganos. Siempre sabéis que mis quesos y mis fiambres y mis huevos siempre los hago con frutos secos. Bueno, pues mirad. Y digo, pues mira. ¿Con qué he hecho la yema? Hoy he probado con calabaza cruda, la he triturado con la misma crema de la clara. Bueno, pues mirad, mirad. Es que tiene hasta su burbujita, es una gozada. Y el bacon está, este se me ha quemado un poquillo. El bacon lo he hecho sin aceite porque lo he hecho toda a la plancha. Bueno, la plancha que es la sartén. Pero mira, quedo muy satisfecha. Esto como me había sobrado un poquito de yema. Pues le he puesto ahí. Bueno, me han salido un poco chuchurrillo, pero bueno, yo estoy disfrutando a tope. Bueno, mira, me han salido, bueno, con abanico, ¿lo veis? Mira, es que esto es canelita pura, me encanta, me encanta. Bueno, pues nada, yo quería compartirlo con vosotros para que vieseis mis huevos, que me voy a pegar un desayuno. Es que yo, como a media mañana, me encanta comerme un bocadillo, me gusta comerme. Pues no sé, siempre un bocadillo de queso vegetariano. Y hoy como he preparado el queso chicloso de sándwich de patata, pues mira, también me voy a poner un huevo, bueno, me voy a poner dos huevos. Y me voy a poner bacon, me voy a poner el queso chicloso. Y mira, y una rajita de aguacate, una rajita de pepino, y mira, ¿y por qué no? Pues mira, voy a probar también con la calabaza. Bueno, ya está cruda, ya como os he comentado, está cruda, la he triturado y mira, es la yema. Me encanta porque ya es que yo quería que me salieran en forma de abanico. Mira, con puntilla. No puedo, yo digo abanico, pero es con puntilla. Mira, y me han salido. Bueno, yo estoy súper, súper, súper contenta. Bueno, hala. Bueno, ya hasta el próximo vídeo. Dejo con esta imagen que vale más que mil palabras. Hasta el próximo vídeo. Y que me aproveche. Feliz día, chicos, chicas.